Number 1. Sibunsan. Grabe. Ow! It. Number 1. No good. Ay, second na dapat. Hindi nakalagay. Sabihin mo, hindi nakalagay. Kuya, anong quarter na po? Walang nakalagay, kuya. Oo. Anli game yan, Anli. Go, Sky! Ay, sayang, Sky. Go, Sky! Ay! Sayang. Number 8. Marquez. Number 3. Foul. Go, Sky! Ay, ayaw talaga. Baka nagpuyat. Ayaw ma-shoot eh. Go! Ay! Ano ba yan? Ayaw din. Ay!
12. Binigay natin sa hanap. So, binigay natin 12. Shoot! Nice! Tayo sa 76. Number 1. Press ba yun? Harang lang. Taas kamay, Sky! Rodrick. Putik. Number 10. Ay, nako. May play din sila. Number 8. Take it for the rebound. Right shot. Number 6. Parang ang lamok. 32. Yan, ayoko na dito. Tawag na natin ito. Tabla sa init ang Ang lamok doon. laban. Ang lamok. Hindi ako sa dulo. Pipicturean ko Sky. No? Doon no? Lilipat. Doon na ako ah. Matay mo yung bag ko ah. Namalig. Walang talon. Number 10. Gonzal Bumeke. Bumentrap. Tawag. Ibabay. Number 10. Binigay number 12. Natawan number 2. Number 2. Binigay number 1. Mali foul. Foul number 14. Personal foul. Number 1. No good. Second free throw. Number 1. Nice one. Diretso na. Nice one. Huwag ka papayag, Jojo. Huwag ka papayag, Jojo.
Go, Sky! Dito by number 11. Binibigyan number 10 sa hanap. Binibigyan ng Estrella. Dalawa lang yan! Nakapunta ni number 11. And then number 1. Foul number 12. Ha? Number 12, Estrella. 1 foul penalty. 1 from Bradwick. Hello. Yan, violation. Estrella. Go, go! Binibigyan number 10. Sa hanap. 3 foul. Stage favor. 45. Ang Navy Blue. And last. Ay! Kuha! Number 10. Ay! Number 6, binibigyan number 2. Patay. Number 2. Nakasagutan. Double. One minute, Wala. 25 seconds. 35 seconds ba? Labang ang Navy Blue. Number 12, Estrella. Hoy, doon! Estrella. Shoot! Take up. Number 2. Ibang number Patay. 1. Bandan! 1 minute and 10 seconds. Number 7. Number 10, Sky, Estrella. bola! Shoot! Woo! 37, Nice, guys! Number 1, Rizal. Patay! Counted pa! Last 50 seconds. Ano yun? 50 seconds na lang eh! Ay! Nashoot na kanina eh! Dapat din nag-foul! Bantay na sa dulo, walang tao! Nasarap sa'yo! Ay! Pag na-shoot na! Matay! Oti ah! Overtime na lang! Sky, baba agad! Binigay Marco. Marco. Foul! Foul! Foul, foul. Last blue. Okay na kuya, nakashoot na si Sky. Na-report ko na sa daddy mo, na-shoot si Sky. Benting edit na yan. Go, go! Shoot! Patayin mo muna yung oras. Sky, Patayin mo muna pag ano. Sky! Shoot! Kuha! Shoot! Woo! Patay! Baba! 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 Oo! Karamiling! Woo! Nice! Number 12. Gamit oras, Gamit oras, idol! Foul! Sky! Bumaba ka na! Bumesa ka doon sa dulo! Robert, 1 foul penalty. Para bato sa kanya, no? Pwede. Para matapos eh. Ay, baba na, bilis. Para masan ka. Number Ay, 2. nasugod. Go, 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 go! Go, Sky! Go! Shoot! Robert, ibang number. Oras! Gamit! Woo! 5, 4, 3, 2, 1! Nice!
Ito pa. Oras pa. Wala na yan. Hindi na yan kaya. Navy blue. Himala na lang pag ano yan.